Orwakashatu. Aba Fort Portal kwiha nahika omu, anyway ebintu byona nibabikunda beitu nyowe nkenda kuhamira aha kintu kimwe, so nimbaziira amasuuti g'abashaija na esuuti y'omukazi, ekooti na sikaati haza nabyo nitubibaziira kwonka abakazi tibakukanya, orunaku rumwe nimbaziira suuti emwe kwonka ku nkuba nimbaziira haza omuntu yaagira ati empare yangye yacwekaho zipu, ningimuteeraho. Fashoni titukukira kugiguza, omuntu ku okwija yaagambira fashoni ahakuba nooba nooyenda omukorere kurungi, nikyo arakureetera omurumuna nainga mukuru weeye. Twinemu abakongore, hati ku akwija naaza naaronda omukongore, nangwa nk'omukongore niwe akumanya kubaziira ekitengye, hati noosanga naaronda omukongore, hati osanga baagyenda otakubafuna batakukanya.